Il y avait un photographe maladroit qui mettait toujours la même chanson quand il prenait sa douche et qui croyait dur comme fer aux extraterrestres. Il y avait une actrice qui posait nue dans une école d'art et nous amenait voir des shows de mimes vraiment très underground. Il y avait une sans-papier qui faisait des statues vivantes dans la rue et dont les pouvoirs mystérieux l'amenaient toujours vers des poubelles pleines de trésors. Il y avait un acupuncteur qui nous vantait les vertus du sexe tantrique et accrochait des draps jaunes autour de nous quand nous étions malades. Il y avait aussi un magicien prodige plein de boutons qui cousait ses vestons de scène avec des poches de patates, fait que c'était le meilleur appart ever. Rentrer de l'université sans jamais savoir si on va tomber sur 15 clowns défoncés dans le salon ou sur une corvée de salade de fruits décadente parce que le marché d'à côté jetait 8 caisses de mangue, sur tout le monde qui regarde une compilation des apparitions de la Vierge, sur un shooting photo érotique comprenant beaucoup trop de tuyaux de sécheuse, ou simplement sur mon chum qui vide les entrailles d'un espadon de 3 pieds dans la douche. Ma maison était un moulin dans lequel on entrait sans frapper, et mon cœur chantait en montant les 3 étages d'escalier du Tercero Centro Milladero 16. Je gonflais par en dedans. Mes poumons étaient des voiles de catamaran. Mon amour était assez grand pour engouffrer chaque pièce et tous ses habitants, réguliers ou provisoires. La chaleur qui grillait Madrid venait peut-être un peu de moi. On a eu une chatte qui attaquait le monde quand elle entendait de la trompette. On a évidemment eu un beau-père trompettiste en visite. Les grands cris, les exagérations, nos drames couleur salmorejo et les réconciliations dégoulinantes de nos crépuscules à l'huile d'olive avec le flamenco gueulard qu'on entendait dans la ruelle à la fermeture des bars. Des grosses fêtes, des apéros doux, des déjeuners collés. Chaque pièce a eu ses moments de gloire. Ces frénésies et ces échoueries et ces grandes flaques de rire qu'aucune mop ne viendra jamais laver complètement. Je suis partie au sommet de la vague pour venir déferler sur mon pays d'origine en sachant déjà que toutes les choses qui m'attendaient seraient baignées dans le souvenir de la vraie joie et que je pourrais, quand mon cœur s'effondre, invoquer les déesses farfelues qui devaient régner sur le chaos de ce 7,5-là pour me rappeler que le bonheur existe et que, comme un clown batté, il pourrait bien revenir à l'improviste n'importe quand, le bonheur, pour me tendre une bière par la fenêtre.